Bayapsong ang kinarano sawik narenai silatai burui tamni bagai kunui boyfriend eba girlfriend baitong abo angnarano tini kaham kani sawik narenai norok puilani simi paithak jara khalogoi o video no nai tongdi je borok kubi hamjangmano siniya o borok asukeno double eba kubang girlfriend baitong nani saitogo je borok kubi hamjangmano sininai bo hingke khoroksa girlfriend eba boyfriend bo baino botongnani saitongnai tamni hingke bo kubi hamjago aboni bagoi bo jefrupano obini hamjangmani no kumajagnani kirijago oboni bagoino bo khoroksa baino tongnai je borok kubi hamjangnai boni no mokoli mukti leklayo tamni hingke khoroksa hamjangmani bagoi o khoroksa no kumawi thangka hingke tekto belaino nangnai ble aboni bagoino mokoli muktiro belaino klayo je kubi hamjangnai je borok chengra hamjangnai eba tatal hamjangnai bini hingke doi tekto nangya tamni hingke double kubang boyfriend eba girlfriend tongmani bagoi tamni hingke masano break up khairi phano tei masa bai time pass khai kok sawi tongmano aboni bagoino bini hingke tekto manmani rokno siniya tei bujiya je fru tekto nangano afru hingke belaino sawai manano je tatal hamjangnai je chengra hamjangnai omo hai borok je borok kubi bukhano siniya tei kubi hamjangmungno siniya o borokni je frupano girlfriend tongnaino double je borok kubi hamjangnai bini hingke je frupano single nungnai boyfriend eba girlfriend tamni hingke bo kubi hamjago wan sugaini di kubi hamjangma tamo hamjangmangkha abo kaisa belaino bemar ghoto hanai mano tamni hingke nini yago rang puisa kori phano nungom sukke wana mani cinta phaiglag nini sago jefru langmani logi songo eba hamjangmani borokno langmani kumajago ojorao belaino tekto nangnai asukeno birman nangnai asukeno tongthoyangnai obo khawa je borok kubi hamjangnai bowai sapano nini mobile waiting busy manmani nugui mangala tamni hingke bondono kubi hamjago je borok tatal hamjangnai bo hingke salcha salnoi nono kol khayawai phano pogoi phano tongai mano tamkhe bini logi song kubangma bini time pass khainani borok kubangma tong oboni bagoina bondono kol khaiya phano pogoi phano tongai mano je borok kubi hamjana hingke bo hingke srap sapano pogoi tongai mangala tamo hingke bo fru kol phaino obono mangno naisingui tongnai je borok kubi hamjangnai bo srap sapano nono karoi tongoi bo manglak je borok kubi hamjagya bo kubi hamjangmani bukhano waisapano bujigilak bo tamno sinnai hingke bo naithokno simi sinwoi thangnai je borok kubi hamjangnai hingke bo nini naithok sitrano naigilak tamkhe bonani bukhano sinainai bukhano naije hamjangnai tei tomungno naije hamjangnai je borok chengra hamjangnai bo je frupana nono sagnaya phano mano je borok chengra eba tatal hamjangnai je fru je no nugo bonono bo bini girlfriend hayageba bini hamjangmani snamnani musungjago langma bai krumjak youtube channel ni angomol aw paithago ango kongna sanamusungo kaisa ni bukhana tiyoi tei kaisa ta thunglai di tamokhe abo belaino tekto hingke bayapson video no bahai nangjakha comment khai sadi tai video no chajagai tongo hingke like share khainani tapokdi tai nungani channel o kutal phai tongo hingke ano channel no subscribe khaya komke tabono subscribe khayo gana ni bell icon no sinoi all of press kai ridi tamokhe ang je fru kutal video dawo afrono jotan sesika ni no notification sabina tui hingke video ni paithago jota bayaro no hambai nara bujotana kaham kuruna tongdi